menambah nilai perbekalan kita untuk menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah tentang cabang-cabang iman yang 77 yang ditulis oleh Imam Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam kitab Qami'ut Tughyan. Kita sudah membicarakan cabang iman yang ke-71, yaitu bersifat zuhud. Zuhud itu macam-macam ulama berpendapat, di antaranya yang pertama semalam, meninggalkan keinginan kepada dunia dan condong kepadanya, dan bernikmat-nikmat dengan syahwatnya yang melalaikan daripada Allah Ta'ala dan negeri akhirat. Jadi ada di antara pendapat ulama nang ngaran zuhud itu, kita itu kada tapi handak lagi sudah banyaman-nyaman, nang mana nyaman-nyaman tadi itu kadang-kadang bisa malalaikan akhirat, bisa kada ingat lagi bulik, yang lah katuhukan banyaman-nyaman kada ingat lagi bulik. Nah, ya kita saruanan tu lah, anu, di hotel diundang urang, ya Allah, jatahnya 3 hari aja. Nah, sekalinya anu ja, apa, baangkut segala baju, segala napa ngarannya, maambil baju mulai di rumah banyak, bakupar-kupar misalnya, ai jar urang berapa hari pian di situ? Anu ja, tahu ai lo, lahatakan dulu kalau ai lawas pada 3 hari jar han, ya Allah. Nah, bila kita banyaman-nyaman, kaina kada ingat bulik. Sedangkan dunia ini lain rumah kita, ya Allah. Dunia nang ini tempat sementara aja. Nah, jadi nang banyaman-nyaman nih, nang kada ingat bulik, nang kada ingat akhirat, itu disuruh kita stop. Disuruh kita bertahan, disuruh kita jangan talalu. Nah, itu. Apalagi aja lo sampai meninggalkan kewajiban tuh lalai ngarannya. Itu zuhud. Jadi kita supaya akhirat tuh jangan tertinggal, jangan tabulirit banar. Amun tabulirit jar urang mun itulah, ya kaina kita tertinggal banar. Itu sebagian ulama. Kemudian ada ujar Imam Ghazali pulang. Dan zuhud menurut Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, uzubun nafsi anid dunya wanziwaiha anha tau'an ma'al qudrati alaiha. Artinya, zuhud itu benci hati daripada dunia dan berpaling daripadanya karena berbuat taat, serta kuasa ia atasnya, yakni serta ada kepadanya dunia itu, tetapi sunyi hatinya daripada gemar kepada dunia, lagi meninggalkan akan dia. Jadi bahasa kitanya, ujar Imam Ghazali, nang ngaran zuhud itu hati nih dingin, kadada kita itu, ya biasa ya, malihat rumah urang ganal kada papa ya, malihat urang baju harat kada papa jua, kadada panas. Bah, kita manyai kena kaitu jua jar. Apa aja bahasa Banjarnya? Pangacaran ya lah, pangacaran. Jadi urang zuhud itu kada pangacaran, dingin aja. Kada apa urang nukar mobil kah, urang handak kawin pulang kah, sarah urang eh. Ini urang tarus ha pangantinan ja. Wah, handak ai jua ja kaitu jua. Nah, nang kaitu tuh. Jadi nang ngaran zuhud itu tuh kita dingin hati. Serta inya kawa haja sebenarnya, mampu aja untuk dunia tuh, mampu sebenarnya, kawa inya, cuma inya kada hakun. Bapian misalnya banyak aja kah handak maulah rumah, kawa ya. Jaka handak nang manukar mobil nang tabagus pada nang ada, kawa ya jua. Ya handak babini pulang kawa ya jua. Ya cuma kada. Ini gin cukup ai sudah jar pian. Ini gin udah habis makan lagi. Nah, ada-ada nih gin cukup ai sudah jar. Nah, itu zuhud ngarannya. Ai jar urang, ai tampulu pian sugih, tampulu pian ada baduit, tampulu pian nano, bah, ayo aja. Hah? Nah, itu kaitu aja. Nah, yang lah, itu ngarannya zuhud. Hah? Jadi kadada hati tu kahandak, handak malah, kanapa yo maka nang kaitu tadi yo? Karena apabila kita nih banyaman-nyaman dunia itu, ya kepanasan nih. Panasan melihat urang handak jua, menu handak jua, ini handak jua. Ya Allah, ya maasiakan kahandak-kahandak ini kita kadada habisnya pang. Hatta zurtumul maqabir, jar Tuhan, sampai ziarah kubur, sampai ikam mencium tanah, habis dunia. Amun selama kita masih hidup ini maasiakan nafsu ha, handak tarus ai ha. Nah, handak aja kita ya, takuni nang tuha tuh. Handak aja jua ha, nang kaya, nah, apalagi nang anum makinnya ai. Nang tuha aja masih kacar lagi melihat urang nang pina nang baju tali sahalai misalnya, kemudian berjalan olahraga nah pina nang pacul, murnya di belakang. Katuju haja tuh di belakang nang uma, uma hati aja. Kai masih hai ha. Misalnya tuh ya, mun nang anum pang jar, kinnya ai lagi ya. Nah, cuman apa ya? Ya ilmu, makanya jar ulama di antaranya nang maulah kita kawa zuhud, nang maulah kita kawa batahan-tahan itu ilmu. Bila urang tuh padahal rajin nuntut ilmu, insya Allah inya lawan dunia tuh nya biasa ya. Kada talalu cangkal banar, kada, apalagi sawat kada pengajian, apalagi sawat kada sembahyang, apalagi kada kawa sembahyang Jumat, makinnya jadi sa'labah ka jurang tuh. Sa'labah tuh, kalau pian sa'labah. Sa'labah itu tuh asalnya orang miskin ya kalo, minta doakan lawan Nabi, jar Nabi jangan, nah, ada haja gan cukup ai ayuha, kada apa-apa ikam kada bawirid, kada apa-apa ikam nang tatinggal, napa ngarannya nih, kada umpat badoa, yang penting ikam kawa sembahyang. Akhirnya datang lawan Nabi, doakan pang ulun, doakan pang ulun. Akhirnya ai jar Nabi, mudahan ikam sugih. Allahumma rzuq malan. Mudahan ikam dapat rezeki harta jar. Nah, sakalinya mulai kada sembahyang zuhur. Di mana wahini? Di kabun. Dahulu rajin zuhur, badahulu ka langgar, muka mik ha pulang. Kadada gawian ya kalo. Wahini ada gawian sudah. Nawa lagi muka mik sudah. Asar kawa turun. Nah, kada lawas kena babanyak, babanyak nukar tanah pulang. Ada pulang tawari urang gawian. Sakalinya zuhur parai, asar parai. Hah, magrib ja kawa turun pulang. Isanya kadada lagi timbul. Ngantuk unda jar. Aku kawa sembahyang. Nah, mudahnya nang kakaya itu tuh. Ya kalo. Nah, kita tahu sudah. Amun kita mengejar dunia demi rumah, demi mobil, demi kahandak anak, kahandak bini, macam-macam nih, pasti pian akhirnya tabulirit kaytu aja sudah. Kita nih lah, makanya jar Nabi kita, ad-dunya karijlaini. Dunia tuh seperti dua kaki, maju, mundur tuh sebelah. Bila maju dunia, ini tabulirit nih, tabelakang. Bila maju akhirat, dunianya biasa haja. Lah ja bila urang tuh rajinan, pangajian rajinan, mangapungi nang majelis, mangapungi di sembahyang bajamaah. Talain jua pang, amun nang sidin tuh nyata ai rumah ganal, mamasar siang malam. Ada kita nih ya, nah ada-ada haja pang nang dimakan, kenapa ya? Tapi alhamdulillah akhiratnya maju kita. Batanding ja kena mun sudah meninggal dunia nih ya kalo. Kita nih kan pasti mati nih bekal kita nih. Kan? Urang tuh lah, ujar guru Wildan nih. Tuh jar sidin bubuhan urang kan bila bahari itu bila sidin pangajian bibinian ibu-ibu tuh. Badahulu datang buhan pangajian kah? Tadahulu buhan pasar kah nang datang? Nang bajual nang bawang, bajual napa ngarannya, nang urang pangajian tuh banyak buhan nang pasar-pasar nih. Nang bajual baju. Itu urang belum datangan lagi, anu denya masang tinda sudah. Di mana-mana ya kaya itu bila urang nang ada acara-acara nang acara maulid kah, Habib kah datang, nang bubuhan jual gulali, nang bajual es pintol. Itu sebelum datangan sidin magrib, asar sudah basusun sudah. Acaranya imbah isa. Han jar sidin. Jar guru Wildan bahari itu jar sidin, urang mengajar dunia sungsung. Padahal gasan dunia aja tuh. Urang mengajar dunia nih, kanapa maka urang mengajar akhirat, sedangkan akhirat nang ini parlu jar sidin. Sedangkan akhirat ini parlu, kanapa maka balambat-lambat kita tadahulu buhan pasar datangan pangajian. Padahal kada pangajian, kadanya bajualan. Nah, jadi kadang-kadang kita untuk dunia nih lah, nang sementara nih kita wani habis-habisan waktu kita, wani pangorbanan kita, wani kita tapisah anak, tapisah bini demi untuk nang dunia nih aja. Untuk akhirat kita supaya jangan tapisah nih lawan anak, lawan bini, supaya masuk surga sarumahan. Kulir kita kadang-kadang. Nang saminggu sakali haja gin balum tantu turun. Bagi nang saban minggu misalnya, saban hari mungkinnya lagi. Nah, itu ngarannya dibunguli dunia. Di mana tahunya kena dibunguli? Lihati aja kena kita. Nah, jadi luar biasa tuh, makanya jar Imam Ghazali, sadang-sadang aja. Sadang, mun mahasiakan kahandak tuh handak tarus saya. Qila az-zuhdul haqiqiyyu burudatud dunya an qalbil abdi li ajlillahi wa azimi sawabih. Ujar sebagian ulama lagi, nang ngaran zuhud itu yang sebenarnya itu dinginnya dunia atas hati hamba Allah karena Allah dan besarnya pahala. Jadi dingin hati nih. Kanapa maka kita tapi handak lawan dunia tuh ya? Karena Allah menyuruh kaya itu. Kita nih lawan dunia tuh jangan talalu. Dunia untuk akhirat. Nah, itu aja. Mun handak jua basaing-saing dunia, harus di hati ini ada niat gasan akhirat. Bulih ai, bukan kita, jangan jua imbah belajar bab nang kaini nih, ampihan begawi sakalinya. Nang raja guru tadi kalau jar sadang ai sudah. Ulun anu kapala dinas ai, pensiun dini aja sudah. Ampih begawi. Kenapa? Dunia ni tahi wara aja. Weh. Sakalinya saminggu kamudian ada di Banjarbaru nah, batupi, bawa puro, anu, ting, ting, nah, minta-minta sakalinya bakalahi dua laki bini, imbahnya ampih bagawi karena belajar bab zuhud nih, cerai dua laki bini. Artinya napa yo? Belum tantu kita kawa hidup nang zuhud bujur nih itu tuh. Tetap jua cuma disadang-sadangi. Artinya jangan sampai kita dunia tuh talalu banar mengajar kita sehingga kita kada basambahyangan. Tapi mun kita kawa haja jua ulun sembahyang, zuhur sembahyang, asar sembahyang, maghrib sembahyang, isya subuh sembahyang, ya kalo. Nang gawian kita tuh kadanya saban anu jua pang, ya kalo, sembahyang ni setumat aja jua. Kawa aja, kada kawa di langgar, di masjid. Kada kawa di masjid, kena di rumah kita sembahyang. Nang dimaksud di sini nang ini nih, kita kada tahu di batis, kada tahu di kepala lagi sudah. Bilang siang malam, jaka urang tu lah, anu nih bahari tu mangangarun jar ulun, balampu satarungking, mangumpa banih, urang sambahyang magrib, urang sambahyang magrib, inya mamasin banih, nah, oh jurang, naikan sadang sudah, kada naikan. Bagawian ah balampu, balampu nang satarungking tadi kalau pena zut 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 ini tuh. Nah, andak jemur banih, malam jemur banih, batakar ini ini ini. Urang di masigit, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Kada saurang kada kawa turun. Nah, minyang awak. Ya lah, demi untuk banyak tabanyak ulihan jar tahu lah jar. Amun mangumpa iya jua, mangatam iya jua, mambuat dalam karung iya jua, itu kena duit mambawa 5 juta ada. Nang bubuhannya nang bagawi siang aja sambahyang zuhur asar tuh paling 2,5 juta jar. Nah, tapi saurang nang ini nih nah, ya Allah, kada baya sambahyangan, ini nang dimaksud kita tuh harus zuhud, jangan kaitu jar sidin. Nah, itu. Kenapa? Karena Allah menyuruh kaitu dan pahalanya ganal pulang. Ujar berkata Syekh Abu Bakar At-Tusi rahimahullahu taala, "Innad dunya adwatullahi azza wa jalla, wa anta muhibbuhu, faman ahabba ahadan abghada aduwahu." Sesungguhnya dunia itu musuh Allah Ta'ala, dan engkau adalah mencintai Allah. Maka siapa yang cinta akan seseorang, maka niscaya ia membenci musuhnya. Nah, ujar Syekh Abu Bakar At-Tusi rahimahullahu ta'ala nih, ujar sidin, dunia ini musuh Allah. Ya Allah, dunia ini musuh Allah. Memang Allah jua pang nang menciptakan dunia nih. Tapi Allah menciptakan dunia ini jadi ujian. Jadi gasan kita supaya kita itu banyak pahalanya kena di akhirat. Ya Allah, jadi diandaki musuh supaya ada tuh anu, apa urang ya, urang mati fisabilillah tuh kan kenapa ya, karena ada musuh ya. Kalau amunnya kada ada musuh, bakalahi lawan kawan, mati sakit. Ya lah. Kada ada musuhnya kita aja. Aku lawan nang si Mahmud itu kena bakalahi kita misalnya, ikam masuk neraka, aku masuk neraka. Kenapa ya? Karena kita ini kada cucuk bemusuh. Sama-sama kawan. Nah, tapi Allah Ta'ala tu, Allah Ta'ala ulahkan musuh. Napa musuh ya? Dunia. Dunia nang ini pulang, ya kah? Dunia ni musuh kita nih. Keperluan kita pulang. Itu ngarannya musuh dalam salawar. Nah, lain musuh dalam selimut tuh jauh nih, musuh dalam salawar. Paham ya kalau musuh dalam salawar tuh siapa ngintu? Nah, tapi kita beingat-ingat jua nintu tuh. Musuh kita nih. Nah, jadi sedangkan musuh tapi keperluan. Ini nang ngalih tuh. Jakanya kita musuh, musuh bujur-bujur kita bunuh macam-macam misalnya. Aku jadi aku lagi, aku lawan dunia nih kada lagi tu pang jar. Amun kita kada tapi lawan dunia kada hakun, ya sakit hidup. Makan seadanya. Kada hakun tu pang sudah, besepeda motor ya kada hakun. Dunia tahu lah ngintu jar. Tu kipas angin tu paculi, AC tu napa tu jar. Dunia barataan, amun misalnya maaf ketua misalnya nang zuhud banar nih, arau kita kada lagi nang langgar nang kaya ini nih. Kembali kepada zaman batu aja sudah. Nah, dunia jua zaman batu tuh, jangankan ngintu kita aja dunia termasuk. Namun kaya kita, amun kita kaya itu musuhi banar, sakit banar kita. Nah, tapi kaya apa supaya musuh tadi itu, ya kalau keperluannya aja kita ambil. Jaka istilah kita tuh lawan kaya kita lawan dokter. Dunia ini kita anggap seperti penyakit. Jadi bila kita parlu aja datang lawan dokter nih, kada tiap hari kalau lawan dokter berurusan, mun garing aja. Ya mun kita parlu beubat, nah datangi parlu. Tapi mun kita kada parlu, kada siang duduk di wadah dokter misalnya. Nah, ada nang kaya itu orang. Dokter pun kada hakun jua mandiri ini, tarus nang datang jar. Bayar kada aja. Nah, ya kalau. Nah, jadi dunia itu ujar Imam Syekh Abu Bakar adalah musuhnya Allah. Dan ikam cinta Allah. Maka siapa yang cinta akan seseorang, niscaya membenci musuhnya. Karena kita cinta Allah, kita tahu dunia musuh Allah, maka ujar sidin, hendaklah kita memusuhi apa yang dimusuhi oleh orang yang kita sayangi, yaitu dunia. Nah, maksudnya apa ya? Jangan talalu tadi itu. Sehingga kita orang azan, "Hayya 'alas shalah." Nah, dunia tadi itu jadi dunia lagi, tambahi lagi. Bila begawi lagi, ku tambahi pulang bonusnya, lembur pulang kita. Kadang-kadang aja, mun pian bulik jam 4, ada jagihnya 200, tapi mun pian hakun malam ini sampai jam 10 malam, setengah 200 bertambah jadi tiga setengah ya pian bulik. Nah, hakun aja di meja kita nah, cek, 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 cek. La ilaha illallah, kada tahu disembahyang kita lagi. Pengajian libur segalanya. Kan? Jam 10 datang. Assalamualaikum ya. Nah, waalaikumsalam ya nang bini. Lembur pulang kaya pian, ijisnya melaran aja han ya. Jaka aku bulik siang tadi 200 aja, malah tangah 200 aja. Bertambah tangah dua, wani meninggalkan kada sampai jamaah. Ya Allah, pengajian libur. Nah, kaya itu, saapa pang duit nang tadi tu? Mbah nukar nang bakso sakaluargaan habis am duitnya. Bakso wahini kada lagi nah harga 10.000, minimal 17.000 tahu lah. Kecuali mula bakso saurang ha. Bah, makanan bakso bah, hanya dapat duit, hanya dapat duit nang kada kawa langgar tadi nih, nang kada kawa umpat pengajian nih, hanya dapat duit kita. Nah, jar nang bini jar, "Eh bang, kita bang, se bebaju sudah." Hanya datang saurang belum mapacul baju, bini bebaju sudah. Yuk kita ka anu, ka Ulinan nah, bejalan makan anu bibik sinjai jar. Salawi ribu tuh lawan nasinya. Baempat, ya Allah, 100. Kena belum lagi nang menambahi, tambah lagi nasinya jar. Abah lagi bah, tambah bah dagingnya bah, tambah pulang, samalaman aja habis. Kada usah samalaman, belum bulik ka rumah lagi tuh. Nah, jadi itu pang dunia ini pian. Contohnya juga kadang-kadang kita ya, soal kita kisahan minggu tadi tuh. Kita hendak makan, ya, makan gangan sop, nukar ke pasar daging, kemudian pulang 2 jam kita di pasar aja, milih-milih aja, belum makan lagi kita. Imbah sudah 2 jam, ya kalau lalu disiapakan bini nih nasi tadi nih lawan daging gangan sop tadi nih, ayo bahnya makanan jar. Bah makan gangan sop, jar, kanyang dah. Padahal banyak ada dagingnya lagi, banyak lagi nih nasi pang ada lagi. Habisakan jar nang bini, anu, Pian lapah tadi mancari ka pasar Banjarbaru, mancari daging. Hanyang aku jar. Han kada tahan ha kita. Untuk parut kita nang satumat, satumat dimakan, satumat banar makannya tu. Ayo pian berapa manit makan? Paling lawas aku 10 manit. Itu gin bahitung nah, berapa kali makan kira-kira. Kadada, 5 manit aja makan. Mancarinya makanan aja nih 2 jam. Nah, kita makanya kadang-kadang malam tu dan naringkas-ringkas saja kita. Naringkas-ringkas saja napa nang kawa ditukar aja. Jadi jar nang bini jangan tapi bakahandak. Kanapa jadi bakahandak? Lapah uyuh maulah tahu lah. Masa makannya setumat aja jar. Makannya setumat aja. Nah, itu dunia lah ngarannya. Menganu kita tadi tuh. Apa ngarannya? Membunguli kita tadi tuh. Sehingga waktu kita itu 2 jam tuh malaran aja jakanya betasbih. Ya kalau jakanya nih. Tapi jaka jangan, jaka arwah, jaka hidup ini kada jua pang. Ba-HP jua nah iyanya. Nah. Tatawa surangan mambaca WA. Ya. Kada karasaan sambil barabah nah. Hah, ya. Buka pulang, baca ampun urang. Han. Ya kaitu pang wahini sudah. Jangannya kita kaitu leh lawan Quran leh. Lawan Quran, lawan sembahyang sunat. Asa handak tarus malihati Quran. Nah, kita handak basembahyang, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Bewirid balum lagi. Yang di rumah nih, subhanallah. Balum subhanallah, subhanallah, HP-nya di situ baandak nah, banyala-nyala sudah. Tet, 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 ya. Lah sembahyang aja handak membuka HP dah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, aja maambil. Kan itu kuatnya hati kita tuh. Kuatnya nata. Jakanya kaya itu bahari lawan Quran nah. Quran di kantong, bila sedikit handak membaca. Kena pina taliwat sedikit handak membaca mah surga kita sudah. Kan ja ngalihnya leh wahini. Ngalihnya wahini kita hidup dalam dunia handak mau surga ni macam-macam halangannya. Ya kah? Macam-macam. Dulu urang melihat bioskop amun kada ka Banjarbaru dahulu, amun kada ka Banjar hanyar tatamu bioskop. Wahini kada, di rumah sorang kan ada sudah. Tulis ja situ nah. Luna Maya. Kaluar am Luna Maya sudah. Tulis ja situ nah, jogitan nah sudah. Kadang-kadang kita membaca anu kan kaluar sudah bejoget. Ada cus ja macam-macam itu sudah. Nah, ya Allah, luar biasa Tuhan. Nah, kemudian ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahlin nar yaumal kiamat." Kita baca Arab artinya aja langsung. Ujar Nabi, didatangkan dengan sepaling nikmat ahli dunia ke dalam api neraka di hari kiamat. Kemudian ia dicelupkan satu celupan ke dalam api neraka. Kemudian dikata kepadanya, "Wahai anak Adam, wahai anak Adam, apakah engkau melihat kebaikan sedikit pun? Apakah lewat bagi engkau kenikmatan sedikit pun?" Maka jawabnya, "Tidak, wahai Tuhanku." Kemudian didatangkan dengan sepaling sengsara manusia di dalam dunia nih. Paling sengsara manusia di dunia ke ahli surga, maksudnya dimasukkan ke dalam surga dan dicelup satu kali celupan di dalamnya. Kemudian dikata kepadanya, "Wahai anak Adam, apakah engkau merasa masih sengsara? Apakah lewat bagi engkau kesakitan sedikit pun?" Maka jawabnya, "Tidak, wahai Tuhanku, tidak lewat bagiku kesengsaraan sedikit pun." Nah, artinya kaya ini nah, ini bahasa aslinya tuh. Ujar Nabi ni kaina ada urang nih paling nyaman di dalam dunia, kada suah sakit. Mulai lagi halus, kecukupannya lengkap. Pokoknya urang nih paling nyaman gitu ya sudah. Nyaman, abahnya sugih, otomatis anaknya nyaman, sampai bebini nyaman, ini, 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 sampai meninggal dunia kada suah sakit. Makanan nyaman, ini nyaman, dunia didatangkan semuanya oleh Allah Ta'ala. Sakalinya pas mati masuk neraka. Mati masuk neraka. Lalu diculup oleh Allah Ta'ala nih si urang nang dahulunya nyaman banar di dalam dunia, diculup ke dalam neraka. Misalnya nih lah, di neraka sini. Ini nyaman banar nih. Lalu diculup. Seculupan aja. Angkat langsung. Kalau kan dirandam kada, sakali aja, babaya lalu aja. Angkat sudah. Nah, jadi jar Tuhan, "Hei Pulan bin Pulan, Hai anak Adam, adalah lagi nyaman lah? Adalah nang ikam nyaman dalam dunia semalam tuh, masihlah ada tarasa lagi lah? Imbah sudah diculup satumat aja, kadada Tuhan ai jar. Kadada lagi nikmatnya. Nikmat kita dalam dunia ini nyaman-nyaman nih. Imbah masuk neraka sekejap aja, sat, sat, hilang nyamannya. Nah, imbah itu pulang ujar Nabi, urang nang paling sakit dalam dunia pulang, nang kada suah nyaman dalam dunia, sengsara ini disambati urang ini, wah, urang nyamannya saurang kada suah nyaman, sakit hidup. Mulai lagi halus sampai babini, sampai baanakan, sampai bacucuan misalnya, rumah kada suah manukar, nyiwa kabanjiran. Makanan hari raya, masya Allah, urang nyaman banar diantari urang apam, lupis, apa macam-macam ai ya Allah. Sini kada ada diantari apa-apa. Ya Allah, sakitnya ulun nih, ya Allah, dalam dunia ini kada suah marasai nyaman. Handak jua ulun berdoa mudahan kabul doa ini nih. Kenapa kada nyaman? Nah, mati, bawa Tuhan ke dalam surga. Diculup satumat haja, nah, bawa ke dalam surga, set, set, tarik langsung. Imbah ditanu, cak, tarik. Jadi jar Tuhan, hai anak Adam, ada lagi marasa sakit lah? Nah, ikam dalam dunia nang sakit tarus tuh nah, ada kada masih tarasa lah? Kadada lagi Tuhan ai jar, nyaman jar. Han? Jadi artinya apa ya? Artinya kenikmatan-kenikmatan dalam dunia nang ini nih pian, amun kita nih lah kada bisa-bisa membawa sampai ke akhirat, inggan dunia aja. Balum nang asli lagi masuk neraka nang ditimbai Tuhan nah, brok ditinggalakan situ berapa puluh tahun, batimbang ini, ini, ini macam-macam lagi. Bah makinnya ai kada merasa nyaman lagi. Ya lah. Nah, makanya kita itu disadang-sadangi. Nah, marah begawi silahkan, cuma bila ada sudah sampai waktunya singgah ya kalau bawa sajadah, bawa tapih. Rami jua ada kanakan ini. Jadi ayo ha, daripadanya didiaman di luaran pulangan ini. Nah, jadi apa ngarannya tuh? Bila kita nih lah laki begawi, bulih ai kita mawi ai laki haja nah. Bang, abahnya, udah lah sembahyang lah. Ini jam 12.30 nih sampai pang di sini sudah. Belum lagi nah, ulun anu, makan dulu nah, makan dulu. Mbah makan sembahyang ai. Bulih ai kita mar, jangan sampai si laki tadi mbah dipadahi ujar si bini, "Bang, sudahlah sembahyang lah. Nih di sini azan sudah urang nah." Bisa ai aku sembahyang, menagur-nagur laki bisa ai aku. Itu kita dalilnya mana ya? Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bertolong-tolonglah olehmu jar Tuhan di dalam kebaikan. Ya lah, bertolongan aja. Bulih ai kita nang kaya itu. Kada katulahan tuh ya kalau makasih lagi mau ada nang tukang padahi. Nah, sudah sembahyang sebab kenapa ya? Sebab amun kada dika itu kaina kasian si laki itu nih. Ayo ja bang ai mun sudah nih jam berapa nih, 4.30 sudah. Sudah sembahyang asar lah. Ini nah sembahyang nah. Iya mun pian anu bulik ha sudah. Tapi belum habis sayur kaya apa nih? Masih banyak sayur umanya ai nih anu nah. Pina nang mandung harinya nih kaya apa yo leh? Ayo mana bulik-bulik ha, isuk wai pulang bejualan. Nah kaya itu. Ya kalau si bini nah ini nih menolongi laki supaya inya tuh jangan sampai hubbud dunia, supaya jangan sampai inya cinta lawan dunia. Kenapa yo laki nih jadi cinta lawan dunia ya? Karena kadang-kadang ada nang harus menuntut tadi. Handak bulik, ditelepon bini sudah. Mun kada bawa duit jangan bulik-bulik dahulu. Tapi umpamanya nih hari hujan sudah kaya apa nih nah pina berintisan sudah. Urang pang kada bulikan ha tuh cari duit dahulu bujur-bujur. Ulun belum sembahyang lagi umanya, kaina sembahyang ya. Ini bungul ngarannya. Kasian lagi nih, sudah lapah masuk neraka pulang. Ya Allah sudah lapah sudah. Nah bulik kan ada ulun pernah menemui pang kaya itu dahulu-dahulu, cuma kada di mana-mana ya kada punya, boleh aja mengisahkan, yang penting jangan disambat urangnya ya Allah. Handak kaya bulik ha ka rumah. Ini nah bejual sayur. Jangan tersinggung tukang sayur lah. Titut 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 jar ya kala sayur sayur jar. Tapi taludi bejualan ini ada urang nih susubuhan sudah ada nama anu dah. Ada gini jam 10 hanya lalu saurang di kampung bahari gitu. Urang sudah menukaran, sudah nukar nang lalap sudah, iwak sudah. Titut titut jar. Sudah mana aja? Sayur kah, iwak kah? Sudah aja. Han, Sampai jam 1 karas iwak dah. Kajung iwaknya, karas matian. Sayur pang layuan sudah. Nah, bayang balum lagi jam 1 tadi nih. Anu, ari pina sudah pasar mulai anu sudah, ya tadi barabah lagi di masigit. Barabah sembahyang kada, barabah warai. Sampai asar kada bulik-bulik. Jadi jar kita, pian urang mana? Kada bulik kah? Kada bulik kah pian? Aku ni handak bulik, anu, Pak ai, anu, umanya di rumah ni nah, ada bagaduhan harimau, ada macan tutul di rumah. Ulun suah bulik mambawa sayur, bulik suah mambawa iwak belum habis. Wah. Napa maka bulik? Nin belum habis nih nah, duitnya mana duitnya lagi? Anu, isuk, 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 bawa dulu biasa pulang. Bebulik pulang nang laki, tulak pulang. Malam jual sayur, titut, titut, titut. Kadada pang di sini. Malam mana ada lagi urang batutukar. Titut, titut, titut. Nah. Ih, napa nang mina mahalangi di jalan, di anu, di pinggir rumah. Jangan bulik dahulu. Cari duit. Muka layuan main sayuran kaya apa tuh. Bulik bahasa. Kada kawa bulik ka rumah ya guring di masigit nah barabah. Itu pian mun satiap hari nang kaya itu bahuban laki. Kada lawas pengumuman di langgar urang. Innalillahi. Mati. Hah? Ya jar ulun anu tu lah. Urang tu begawi ya kalo, begawi ni pula. Tapaluh kalo begawi mencangkul nah. Lawan dimamai bini tapaluh jua. Amun begawi pian sihat. Nah, cangkul nah urang di kampung tu kanapa jarang garing? Nya nah, sihat awak. Tapi dimamai nah, ikam ini urang badua ini aja. Itu tapaluh jua. Tapi imun turun itu tahu lah. Ulun kada suah pang, ini kisah aja pang nih lah. Bah, mamai ulun ni, kada tahu disukur ngarannya ya kalo. Pian tu nah urang ini, ini, ini aja. Itu tapaluh nah. Hari bakipas angin ya tapaluh. Itu alahan, itu mengurangi penyakit, mengurangi imun bujur. Imun turun, iman turun jua itu. Akhirnya nah, stres nah laki. Ya nang kada tahu nah, anu, janggut kada tapi talarap lagi sudah, tesingut taka atas mana-mana. Kan itu. Ya julun mana, banyak urang nang kaya itu pian lah, nang garing mendadak tuh itu tuh. Nang laki dulu pamamaian, ya kami ini kan, nang laki selingkuh. Kena pulang anu, bina bini bamamai, ikam ni tampar bini. Ya, nang bini pas garing nang laki tadi tu. Garing nang laki tadi ni misalnya nih, garing nang laki. Nang bini, alhamdulillah. Kada ada nang anu, alhamdulillah. Mudahan mati aja sudah pian sudah. Kada lawas, nang bini pulang garing. Nah, panyakit badudua. Itu kanapa yu? Ini pang nah rancak perang dunia tarus. Perang ini bukan begawi nang bapaparang ada. Nah, kepala nah utak kita di anunya. Gara-gara dunia tadi tu pang. Urang tu nah, anu bisa pikir pian ini, ini, ini macam-macam. Tu urang sekolahan ini, nah duit ini macam-macam. Jadi jenang laki. Iya, iya, isuk pulang, pulang, nah macam-macam. Nah, jadi ya tadi jangan sampai kita itu gara-gara dunia nah ini kada kawa guring laki, bini kada kawa guring, kenapa ya? Isuk-isuk kaya pulang ha, ya lah, kada kawa hari ini isuk kaya pulang ha. Jangan bulik dulu, bila kada dapat jangan bulik. Ya nah, ini memang wadah kawan tadi tu, wadah kawan atau di langgar guring. Jadi jasi mana apa jawab, jawab ya. Hah? Jadi urang bahuma tapaluh jua, urang bamamai itu pian tapaluh jua, tapi tapaluh panyakit itu tahulah. Yang santai aja kita lawan dunia ini, santai aja, isuk ada ya pulang, hari ada aja pulang. Pang dilihat di bawah-bawah tuh banyak nang sakit pada kita lagi. Nah, handak menuruti urang, bah tulak pangantin bini. Wah banyak, nah kada baamas nah, mana amasnya kadada nah jar. Jar. Gelang getah wara, kadang-kadang di sini andak rambut nah jar. Iyalah nih amasnya galang kalip. Gasan galang, gasan manjat rambut. Nah, gara-gara tulak pangantinan ka Banjar aja langsung betagih. Nah, jadi mun pina kaya itu bini jangan dibawa pangantinan, bawa huma aja sudah yang nah. Nah, jadi urang ahli dunia nang dahulu nyaman ujar Nabi kita nih. Lalu mun inya kada bisa perhatian lawan akhirat, mati kena. kada tarasa nyaman apa-apa lagi sudah. Hilang dapatnya nang sakali aja masuk neraka. Kemudian, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mad dunya fil akhirah illa mislu ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi falyanzur bima yarji." Tidak ada bandingannya dunia nih lah dengan akhirat. Tidak ada bandingannya dunia dengan akhirat kaya itu nah, tatinggal dunianya tuh. Tidak ada bandingannya dunia dengan akhirat itu kecuali seperti apa yang menjadikan salah seorang kamu akan jarinya di laut, kemudian lihat dengan apa ia kembali. Ini nah, dunia nih nah, kita nang ini dapat dunia lawan akhirat itu kada ada bandingannya jar Nabi. Seperti jari nih kita culup ke laut, culup ke laut, laut nih nah akhirat. Nang tajarikit di tanah, di tangan nih dunia. Nah, seapa haja banyaknya dunia, tek, saitu aja nah dikit aja dibanding lawan akhirat. Nyala, dunia nang nyaman nih lah. Dunia nang nyaman nih itu ya sebagaimana misalnya nah ini nah, ini sedotannya lah. Nah, seitulah kira-kira ya lah sedikit aja. Sedangkan dunia lautan hibak lagi. Hah? Masa kita memilih nang sedikit tadi itu? Wani kada basambahyangan, wani kada bajumatan, wani kada pangajian, wani kada yasinan, kaluarga pangantinan kada kawa tulak, silaturahim. Anu, aku haur nah kada kawa ai pangantinan, ikam hanyar haja bahabar. Apa jua hanyar bahabar, setengah tahun dah ku habari pian sudah. Kada kawa tulak jua lah nih, terakhir nih adingku terakhir ka ai nang pangantinan nih nah. Nih ka ai nah, anu nih anak ulun terakhir ka ai, pian nih nang pertama kada hadir. Nang kadua kada, nang ketiga nih terakhir nang pangantinan. Mun Ali jah, mun aku tulak ka wadah ikam tu paling kada 5 juta nih, 5 juta rugi unda nih. Mun aku tulak sehari wadah ikam tu pangantinan 5 juta ada aku rugi nih. Han baik aku ma ada amplopnya haja gin nah, 500 ku kirimi ka ikam. Kada kawa mamarayakan begawi. Kadang-kadang ada urang nang kaya itu. Gawian ni gawian saurang nih, lain umpat urang kita. Kalau umpat urang kita kada kawa kangalih aja kalau umpat urang kan. Tapi mun gawian saurang aja jua, basahari aja. Atau suruh siapakah? Ading kah dulu, bini kah dulu jaga, ayo anu anak kah, ikam anu lah jaga lah. Aku handak setumat nak ka Anjir, setumat nak pangantinan ading nih. Bapaadingan saurang nang kawin, terakhir jurang sudah. Sanya kada timbul-timbul jua. Kan, hanya beucap, mun aku hadir situ aja 5 juta ada, rugi aku aja. Mun kada buka nih tokoku hari ini nih, 5 juta ada rugi. Gara-gara tulak pangantinan haja. Iya, itu bujur lah, 5 juta kelihatannya dalam dunianya nih. Tapi kita mendatanginya tuh nah, silaturahimnya tuh mungkin dengan sebab itu umur berpanjang, ya kalau umur berberkah, mungkin isuk banyak lagi pelanggan kita lagi. Tapi karena kita memikirakan dunia tadi tuh pang, akhirnya parai itu pang sudah. Padahal mobil ada wahini, jalan nyaman sudah. Han, gara-gara dunia dibungulinya tadi teh. Nah, seapa kita kumpulakan dunia tu jar Nabi? Dikit banar itu dibanding lawan pahala-pahala nang dijanjikan Allah di akhirat. Ya, nah. Napa jar Nabi itu lah? Dudukmu, julusuka fi majlisil ilmi khairun. Duduk ikam duduk di majelis ilmu itu lebih baik daripada engkau sembahyang 1000 rakaat. 1000 rakaat tu banyak ada pahala ya, banyak pahalanya. Tapi mun kita duduk di majelis ilmu walaupun satumat itu kalah dapatnya nang pahala duduk di majelis ilmu lawan urang nang sembahyang Allahu Akbar Allah itu akhirat tuh. Apalagi mana guru jar begeganalannya pahalanya jar, menjaga warung jar, maaf menjaga warung lah, menjaga nang betoko misalnya lawan duduk di majelis ilmu. Jangankan nang duduk nang bewarung, nang sembahyang 1000 rakaat aja kalah dapatnya itu. Nah, itu modalnya tuh. Akhirat tuh, nah akhirat sembahyang akhirat nih lah. Bayang sunat nih akhirat, Allahu Akbar, sami Allah, Allah sami Allah, Allahu Akbar. 1000 rakaat jar Nabi, duduk sebentar di majelis ilmu lebih baik daripada 1000 rakaat tadi. Amun urang bewarung pang guru jar pahadangan pengajian, baik muka warung, itu makin nyai kada ada nilainya. Kada berharga lalu itu. Ya Allah, kada ada sedikit pun kada ada nilainya itu. Nah, ayo ja kena, yakini haja kita. Insya Allah kaina kita mun kita sudah, kita ini kan pacangan mati ya kalau pala. Mun sudah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ya. Nah, mati kita rabah nih, tangan dibalikiakan urang, batis didapatan hadap kiblat anu ja, anu arahakan ke kiblat ja. Bah, Nang tahu gawian kita tuh di antaranya bini kita, anak kita, keluarga kita. Jadi jar nang bini kita, "Napa maka pian menangis, Cil?" "Abahnya ini kada sawat pengajian, sembahyang gin kamahin, kayapakah di akhirat sidin." Tahu aja jua kayapakah sembah kaina di akhirat sidin nih. Sembahyang semua tuh hari raya aja, sekali aja. Idul Fitri tuh kan aku nyuruh. Urang kampung pang tahuan ai pada kada sembahyang jua sidin tuh. RT-nya pang tahu ai jua nang itu pada kada sembahyang, ketua langgar makinnya tahu, mana suah ja sidin ngintu ka langgar. Nah, misalnya imbah kita meninggal, nah, napa nah kita bawa kita ni nah. Sedangkan bila kita ni sudah meninggal, ujar dalam kitab Daqaiqul Akhbar disebutkan, bila kita nih roh sudah tarabang sudah, sak pisah pada awak, roh kita nang ini nih, roh kita nang ini melihat, apakah ini setoreng ini nah, melihat sudah tempat kita tuh, melihat sudah Izrail, neraka, melihat ular. Ya, cuma kita melihat, kita nah hidup kadada pang. Ujar ular, "Awas, ikam gina bila masuk ke kubur, kupatuk tu pang." Ujar ulat-ulat nih, ulat-ulat nang sagala samut, "Nah, jatah kami pian ini." Lalu ai nah, menggiti ya, kada hakun dibawa tu. Baratnya sidin jar. Kada hakun, takutan, kuburan sudah siap sudah orang. Nang kaya jar Nabi, nang kaya batang kurma ganalnya malilit kita kena. Mudahan jangan sampai kaya itu gitu ya lah. Hah? Napa nang dibawa? Ya nang emang kita bawa nah, nang duduk mulai kita maghrib tadi sembahyang, mudah-mudahan diterima Allah, itu aja lagi sudah. Mudahan ikhlas ya Allah. Napa nang kita cari sini? Makanannya kada pasti, tapi pinanya ada pang tadi itu. Itu kada usah dicari-cari, di rumah makan jua sudah ya kalo. Nah, ulun kan kaya itu jua bila malam Sabtu kada haur haja datangi. Ya mun ada orang besalamatan ada, munnya kada ada pang tetap ai ke sini jua ya kalo. Nah, jadi istilahnya kita mencari akhirat aja. Bah, imbah sudah ini kita guringan, misalnya apakah isuk begawian pulang kita nah. Jadi adalah banda akhirat itu nilainya besar di hadapan Tuhan kena. Nah, kemudian sambungannya masih ada lagi pembicaraan masalah zuhud. Wallahu alam bissawab. Cukup sudah kita yang nah, cukup sudah. Hei, surungnya lagi, apalagi sudah itu sudah. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat, ilmu diberkahi Allah Ta'ala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amwalana wa salim jami'an fina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minkum taqabbal ya karim.